Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn kâo či rai truh amăng čar tač rơngiao anai. Anai kâo truh pơ anai jing amăng tơlơi đaŏ pơ čar tač rơngiao anai, hmâo mơak mơ̆n, ñu pha mơ̆n amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Kâo ba hơdơr glaĭ amăng čar Dăp Ngư, pơ ta adih, ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh amăng tơlơi đaŏ. Anŭn tui amăng pran jua kâo ruă nuă yơh, akŏ glô kâo ruă nuă yơh. Ñu ƀu pha amăng tơlơi rơngai, amăng tơlơi đaŏ ôh. Anŭn jing tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, ƀu hmâo lĕ tơlơi soh hăng tơlơi sat ôh. Tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai jing tơlơi hiam čang pơklaih ngăt ta pô. Laih anŭn thâo khăp kơ ană mơnuih, thâo khăp djŏp mơta. Laih anŭn yua hơget kơnuk kơna ñu ƀu brơi, ñu khă, ñu găn. Anŭn tui hăng kâo, kâo rơngot biă mă, hơning biă mă, amăng ñu ƀu brơi amăng tơlơi đaŏ anŭn. Ƀing jing anŭn lĕ ƀing kơnuk kơna ñu hiăp glaĭ amăng tơlơi đaŏ gơmơi anai jing ñu laĭ. Tơlơi ih đaŏ anŭn, čŏng glaĭ, lăk đô̆ glaĭ gah kơnuk kơna gơñu, ƀu djơ̆ lĕ đaŏ Ơi Adai ôh. Ñu laĭ, ñu khă, ñu laĭ ƀing gih đaŏ anŭn ƀu hmâo sĭt ôh. Ƀing gih đaŏ anŭn hmâo tơlơi pơklaih ôh. Ñu laĭ kơ ƀing gơmơi đaŏ anŭn. Kâo anai jing lĕ mơnuih ană amăng plơi pla đôč đač, mă bruă đôč đač. Amăng su hmâo mă jên kăk prăk su hmâo hlak hơdua anŭn, čem sang anŏ kâo, čem ană mơnai kâo đôč. Laih anŭn kâo thâo hluh kơ Ơi Adai anŭn jing hmâo tơlơi pơklaih amăng tơlơi bơngăt kơ ană mơnuih ƀing ta. Laih anŭn kâo ƀu lui ôh amăng tơlơi đaŏ anŭn. Jing hmâo tơlơi sĭt, amăng tơlơi đaŏ anŭn kâo ƀu hmâo lĕ phân biệt kơ tơlơi đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, ƀôdah lĕ thuần túy, djŏp amăng tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ lĕ kâo hil ôh amăng tơlơi đaŏ anŭn. Tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai ñu jing hơsa đôč đač. Hlơi đaŏ, hlơi thâo ngă tui amăng Ơi Adai sa rơdơi, ñu tui ƀuh dêh čar pơtao Ơi Adai. Tơdah đaŏ ƀu thâo ngă tui ôh, sa rơdơi ñu či nao amăng tơnao phui. Anŭn amăng tơlơi đaŏ. Kâo kăn hil kơ ƀing kơnuk kơna mơ̆n, kâo kăn hil kơ ƀing đaŏ mơ̆n, kâo čang kơ tơlơi đaŏ hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ anŭn tŭ, đaŏ anŭn tŭ, Ơi Adai jing hơsa đôč. Anai dơ̆ng amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta, hrup hăng Yuan hăng Jrai ta, tơlơi hơdip Yuan ñu lăng ñu mơak kơ yơh. Hmâo bơ tơlơi hơdip ană Jrai ƀai ta, amăng buih ƀơ̆ng huă ta, pap ñai, nao mă bruă, mơ̆ng lur ta glĕr klăm mŭt, lăm ta su, mơ̆ yua jên prăk anŭn ƀu hmâo lĕ kar hăng ană Yuan gơñu ôh. Ană Yuan ñu ak đơi ñu ngă hăng vay vốn hơget gơñu đầu tư. Hmâo dêh, hmâo sang đĭ, ñu hloh kơ ană Jrai. Pơ ană Jrai ta, mơ̆ng anih truh hă anai, pơdơ̆ng mơ̆ng ơi yă ta anih truh hă anai. Tơdah hơnơ̆ng hă, ƀu hmâo lĕ kar hăng ană Yuan gơñu ôh. Samơ̆ kâo čeng rơngot biă mă, gah tring pom anŭn amăng glai, čư̆ teh mơ̆n anŭn Yuan ñu sua lĕ ƀơi. Hlâo anŭn ñu lĕ ñu ngă hợp đồng, ngă hrŏm hơbĭt, pla kơsu, glai kơnh anŭn reh kơtăk ñu hrŏm hơbĭt. Pơ anai kơ kung anai jing lĕ lŏn ñu ngă lĕ bìa đỏ ñu, jing lĕ lŏn ñu, ƀu hmâo lĕ lŏn Jrai amăng plơi pla mơ̆n dơ̆ng tah. Anŭn kâo rơngot biă mă amăng anŭn. Jing ñu sua mă laih lŏn. Jing anai lĕ kâo lăng glaĭ amăng kơnuk kơna anŭn, ană Jrai ta hăng ană Yuan anŭn kâo kiăng lĕ hmâo dŏ hmâo đơr. Anŭn đôč, anai ñu ngă anŭn ƀu djơ̆ ôh, ƀu klă ôh. Anŭn kơnang kơnuk kơna ñu ngă anŭn. Jing lĕ ană Yuan gơñu, ñu hrup ñu pơeng, tơ ư, ană Jrai ta hrup ñu klaih rơrah. Hlâo đưm lĕ ñu lĕ Jrai hăng Yuan jing sa đôč, hmâo ngă hăng hơget, hmâo dŏ hmâo đơr đôč. Ba lĕ anai lăng anai lĕ phara, Yuan ñu pha, Jrai ta pha. Anŭn, kâo čang rơngot biă mă. Mơ̆ng anŭn, anai dơ̆ng kâo čang kơ kơnuk kơna ñu thâo hluh brơi ană Jrai ta, ană Yuan jing sa, čang hơdŏ mơdơr, anŭn đôč tơlơi kâo kiăng. Anai dơ̆ng kâo pap mơ̆n kơ ană Jrai ta, đa nao bruă taih tih, đa nao bruă pơ Bình Dương, đa nao bruă pơ Sài Gòn. Lĕ djŏp anih anŏk nao mă bruă anŭn. Đa klah lĕ bơnai, đa klah lĕ ană neh. Lu đah mơi anŭn ñu klah lĕ lu kơi kơ ñu. Hŏt kơ nao mă bruă kơ kơnuk kơna taih tih anŭn. Mă tơlơi bruă ngă kơ ñu yua mơ̆ng lơi anŭn, yua mơ̆ng kơnuk kơna anŭn, ba đuaĭ kơ ñu mă bruă. Anai pơ bruă dih ñu čang pơwơr hĭ ană Jrai ƀai ta. Anŭn, kâo čang kơ ană Jrai ta thâo krăn, thâo răng, mơ̆ng tơlơi plư anŭn, mơ̆ng kơnuk kơna yơh ngă anŭn. Ƀu hmâo lĕ ta pô ôh, blung kâo bơni mơ̆n kơ Ơi Adai, laih bơni mơ̆n kơ met nong ayŏng adơi ta mơ̆ng anih dăp ngư dih, krăp lăng video kơ anai. Sa hrơi tơi kơnh kâo đĭ video tơ lu hloh dơ̆ng.